ສະຫວັດດີຕອນເຊົ້າທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ, ຕອນນີ້ຢູ່ກັບຂ້າພະເຈົ້າ ພົມໄລເນາະ. ມື້ນີ້ຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ລົງມາໃສ່ບາດເນາະ. ບາດແລ້ວເງິນຍັງ Sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, ເຕັມເລີຍວັດຢ່ານ້ອຍນະ. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ loka ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ, ນີ້ຄືການໃສ່ບາດສະຫວັນເນາະ. Nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ ຫາເຂົ້າກ້ອງເດ້. ນີ້ຄືການໃສ່ບາດແຖວຊົນນະບົດເນາະ. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ຍັງ ຍັງ. ຢ່ານຳເດີບັດນີ້ນະ. ເປັນພະພາລູກະກາຍວັດໃຫ້ດີ ຜູ້ພະຈັນໃຫ້ມີວິລິໄກ ອາຍຸ ວັນໂນ ສຸຂັງ ພະລັງ ໃຫ້ໄດ້ກິນໄດ້ທານ ໄດ້ແຕ່ລະພວກຜູ້ຕໍ່ໄປພາຍໜ້າເດີ.